Nililan phe kining je tunji lapuan awe sita le pini nangli tum pini lapuson ka cingrum lake itu makai reng nangi pusi anutin la penabang putin hajara ka chongda si BJP apan bhut kiti polote nang chitho kono rusi chikono ha thengtiang asong janglo pini tum laitak nili tum sung kho tum anutin la penabang putin ko te tak do para la pendo nili chipeklo nang tum la phere ni nang nang chabolta itum songalo pile amu ngomdong pensime ke pa kai long ri phan pe jok bopu kaning je bangalong le itu marcak tunang na tumon nei ta ke pel ti long aprang songalo ke klam ke cepatuk apang pulo nei la fo kaning je pen jok se ke jok je to pute ne jelan kita ni phan parachi la fu bini UPDF ke KPLT rothom kenale ofisara tum hitame nang tum ta mo naning chirui no la pen apo do lang itum kar biang lo pan pejok le kapo ni chira hi ka to kami pinilata ke the ke ding tum ka chipang tum phanan la pusun KCR jan kewan pen putum phur amir phaning tipong pen Mo